nicht meine, sondern deine Worte sind. La gracia, Señor, en el maravilloso nombre de tu Hijo Jesucristo. Wir danken dir in deinem Namen, Jesus. Amén. Bien, pues estamos viendo desde hace algunas semanas, mejor dicho, desde el principio de año, Und seit ein paar Wochen, beziehungsweise eigentlich von seit Anfang des Jahres, estamos viendo lo importante que es saber quiénes somos, saber qué raíces tenemos, sehen wir, wie wichtig es ist, wer wir eigentlich sind. saber en quién creemos, por qué creemos lo que Wirklich creemos. vor Augen zu haben, an wen wir glauben. Y las últimas semanas cogimos el versículo donde nos dice, 1 Corintios 2:12, Und seit ein paar Wochen schauen wir uns diesen Vers genauer an in 1. Korinther 2,12. donde nos dice que nosotros no hemos recibido el espíritu del mundo, sino el espíritu que proviene de Dios, para que sepamos lo que Dios nos ha concedido. Wo geschrieben steht, dass wir ja nicht den Geist der Welt empfangen haben, sondern den Geist Gottes, damit wir wissen können, was Gott uns geschenkt hat. Entonces vemos que las cosas de Dios solamente a través del Espíritu de Dios las podemos entender. Und das sagt uns ganz klar, die Sachen, die Gott uns geschenkt hat, können wir nur durch den Heiligen Geist verstehen. ¿No? Y hemos visto algunas cosas que somos, por ejemplo, más que vencedores. Und wir haben uns ein paar Sachen angeschaut, zum Beispiel, dass wir mehr als Sieger sind. ¿No? Hemos entendido lo que significa. Verstanden, was es bedeutet, wirklich Überwinder zu sein. No siempre la interpretación que queremos dar, que es la interpretación del mundo, es la verdadera interpretación. Und nicht das, was die Welt interpretiert, bedeutet für uns auch, dass es unsere Interpretation También ist. vimos que fuimos trasladados del reino. Und wir haben gesehen, wir wurden herausgenommen, in ein Reich hineingefügt. Vimos que somos ese aroma de Cristo, Und wir haben gesehen, dass wir der Weihrauch Christi sind. no esa fragancia de su conocimiento que va haciendo. Also dieser Wohlgeruch für Christus selbst. Y hoy vamos a ver otro versículo, Und heute schauen wir uns wieder ein paar Verse an. una frase también muy conocida que solemos usar mucho. Und zwar ein Satz, den wir auch sehr oft gebrauchen. Y vamos a ver si el sentido que nosotros le damos es el sentido que dice la palabra. Und lasst uns mal schauen, ob wir diesen Vers auch richtig verstehen. Segunda de Corintios 5:17 Und zwar in 1. Korinther 5, Vers 17. dice, de modo que si alguno está en Cristo, nueva criatura es. Las cosas viejas pasaron, y aquí todas son hechas nuevas. Darum, ist jemand in Christus, so ist er eine neue Schöpfung. Das Alte ist vergangen, siehe, es ist alles neu geworden. Un versículo conocido para todos. Ein sehr bekannter Vers für die meisten. Y aquí dice, de modo que, Und hier steht, darum. significa que hay que ver los versículos anteriores. Das bedeutet, man müsste sich eigentlich die Verse davor anschauen. Y si los leemos, no lo vamos a leer aquí, hacerlo en casa. Und liest sie gerne zu Hause durch. Pero aquí está hablando Pablo de los creyentes que han muerto con Cristo. Also hier spricht aber Paulus über die Gläubigen, die für Christus gestorben sind. Que ellos ya no viven más para sí mismos, Dass sie nicht mehr für sich selbst leben, sino que viven con Él. sondern dass sie mit ihm gemeinsam leben. Prácticamente que tienen una vida que no pertenece a este mundo. Also dass sie sozusagen ein Leben führen, das gar nicht zu dieser Welt gehört. Y cuando habla de muerte se está refiriendo a la naturaleza vieja pecaminosa, Und wenn er hier vom Tod spricht, dann spricht er von dieser alten, sündigen Natur. que cuando fue sepultada con Cristo, Dass wir mit Jesus Christus sozusagen begraben worden sind. y al salir Cristo es el significado de que nosotros hemos nacido con Él a una nueva vida. Und Christus ist ja wieder auferstanden, so auch wir zu einem neuen Leben. Aquí se está refiriendo un poco también al significado del bautismo, Und hier wird auch so ein bisschen über die Bedeutung der Taufe gesprochen. donde lo vemos más claro en Romanos 6, versículo 4. Was man aber auch noch klarer in Römer 6 lesen kann. Dice, porque somos sepultados juntamente con Él para muerte por el bautismo, a fin de que como Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, así también nosotros andemos en vida nueva. Denn da steht genau so, dass wir begraben worden sind durch die Taufe in den Tod, damit wir, wie Christus auferstanden ist, auch zum neuen Leben wandeln können. Es un simbolismo que morimos Also es ist einfach diese Symbolik, wir sind gestorben y que resucitamos con Cristo. und wir sind mit Christus wieder auferstanden. Y ahora, ¿qué significa ser esa nueva criatura? Und die Frage ist doch genau die, was bedeutet es, eine neue Schöpfung zu sein? Porque cuando hablamos o pensamos y decimos nueva criatura, Denn wenn wir darüber sprechen, neue Schöpfung, lo viejo pasó das Alte ist vergangen y nos vemos und dann schauen wir uns einfach mal an y vemos que no hay muchos cambios. und dann sehen wir, so viel Veränderung gibt es leider noch nicht. Entonces, muchas veces se usa este versículo para decir, no, pero tú eres una nueva criatura. Aber dann
Vers und man sagt, du bist eine neue Schöpfung. ¿no? Entonces tenemos que entender bien el significado Und so ist es doch dann auch wichtig zu verstehen, was es jetzt genau bedeutet. para saber cómo tenemos que hacer. Um zu verstehen, wie wir es auch in unserem Leben gebrauchen können. Ahora, cuando dice nueva criatura, Also wenn hier von neue Schöpfung gesprochen wird, no está diciendo una criatura renovada, dann bedeutet es nicht, dass du eine erneuerte Schöpfung bist, no es que hemos sido cambiados en parte, dass so ein bisschen was an dir geändert wurde, sino nueva criatura significa algo nuevo. sondern wirklich etwas komplett Neues. No. Y Dios es un Dios creador. Und Gott ist ja ein Schöpfergott. Dios cuando hace una cosa, Él no hace como a veces nosotros, hay algo roto, le ponemos un trocito, Gott ist nicht so, der anfängt, irgendwelche Dinge zu reparieren wie wir, sino Él hace cosas nuevas. sondern er schafft neue Sachen. Entonces, cuando dice aquí una nueva criatura, Und deswegen, wenn hier steht neue Schöpfung, tenemos que ver que es algo que Él ha hecho. dann ist es auf jeden Fall etwas, was er gemacht hat. No es algo que nosotros podemos hacer ni hemos hecho. Nicht etwas, was ich oder du tun kannst. Ahora, en Juan 1, versículo 13, Und in Johannes 1, Vers 13 nos dice algo, steht etwas Wichtiges y geschrieben. aquí está hablando de aquellos que aceptaron a Cristo. Und zwar diejenigen, die Jesus Christus angenommen No. haben. Con ellos sucede, que es lo que estamos hablando, su nueva criatura. Und mit denen passiert nämlich genau das, was wir eben gelesen haben, diese neue Schöpfung. Pero aquí vemos cómo especifica un poco más. Aber hier wird es noch mal ein bisschen klarer, das Bild. Porque dice, estos no nacieron de sangre, ni por voluntad de carne, ni por voluntad de varón, sino de Dios. Und zwar steht hier, dass sie nicht aus dem Blut geboren sind oder aus dem Fleisch, sondern allein aus Gott heraus. Entonces vemos que es una obra que hace Dios. Also es ist ganz klar ein Werk, das Gott vollbringt. No es algo que nosotros podemos hacer, Nicht etwas, was wir irgendwie tun können. no es por voluntad de hombre, Es geht nicht um unseren Willen, sino es algo que hace Dios. sondern Gott allein schafft neu. Lo que significa que no es que hemos heredado una naturaleza, Also wir haben das jetzt auch nicht geerbt oder so, sino está hablando de algo nuevo. sondern es ist ganz klar neu erschaffen. Ahora, en Juan en 3, versículo 3, Und zum Beispiel in Johannes 3, ab Vers 3, este mismo escritor Juan habla también sobre esto. spricht Johannes hier auch nochmal darüber. Y aquí está hablando de algo que dijo Jesús mismo. Und Jesus selbst spricht ja hier in diesen Versen. Se acercaron a él y le preguntan, Weil man kommt ja zu ihm und man fragt ihn, ¿qué tenemos que hacer para heredar el reino de los cielos? was müssen wir denn jetzt machen, um das Reich der Himmel zu erben? Y aquí Jesús le responde, Und Jesus antwortet ihm dann, de cierto te digo que el que no nace de nuevo no puede ver el reino de Dios. er sagt, wenn du nicht vom Neuen geboren bist, dann kannst du das Reich Gottes nicht sehen. Vemos otra vez esa idea que hay que nacer de nuevo. Hier sagt er das noch einmal, du musst vom Neuen geboren werden. Y entonces le pregunta, bueno, ¿cómo voy a nacer de nuevo? ¿Cómo puede una persona volver al vientre de la madre? Und dann fragen die sich, ja, wie soll das denn gehen? Wie soll ich wieder in den Mutterleib zurückkehren? Entonces el versículo 5 del mismo capítulo Und dann sagt er halt in Vers 5, dice Jesús, de cierto te digo, que el que no nace de agua y de espíritu no puede entrar en el reino de Dios. Lo que nace de la carne, carne, y lo que nace del espíritu, espíritu es. und dann sagt er auf einmal ab Vers 5, ja, wenn du nicht aus Wasser und vom Geist geboren bist, dann kannst du nicht ins Reich Gottes eingehen. Und was aus Fleisch geboren ist, das ist Fleisch, und was aus Geist geboren ist, ist aus Geist. Entonces vemos que Jesús especifica Also hier wird er nochmal ein bisschen spezieller y está hablando de dos nacimientos diferentes. und spricht hier eigentlich von zwei unterschiedlichen Geburten. El de la carne, Einmal die Geburt des Fleisches, el que recibimos de nuestros padres cuando nacimos, also die wir jeder durchgemacht hat von uns, pero está hablando aquí también de un nacimiento espiritual aber dann noch die geistliche Geburt, que nada tiene que ver, como hemos leído antes, con la carne, die gar nichts mit halt dem Fleisch, mit der menschlichen Natur zu tun hat, sino que tiene que ver con Dios. sondern die allein mit Gott zu tun hat. Dios es espíritu. Gott ist nämlich Geist. Y esta nueva criatura o este nuevo nacimiento se refiere a ese nacimiento cuando recibimos el Espíritu de Und Dios. diese neue Schöpfung, die hat ganz klar nur mit dieser Geburt im Geist zu tun. Y esto sucede cuando la persona, como hemos visto, recibe a Cristo en su vida. Und das passiert, wie wir schon gesehen haben, wenn wir Jesus in unserem Leben einladen. Ahora, esta nueva criatura Und diese neue Schöpfung
este nuevo nacimiento, diese neue Geburt. vamos a verlo un poco desde el aspecto comparándolo con un nacimiento natural, Die wollen wir uns mal betrachten, indem wir sie mit der natürlichen Geburt vergleichen. porque está hablando aquí de un nuevo nacimiento. Weil hier spricht es von dieser neuen Geburt. Ahora, aquí hay muchos padres Also hier gibt es viele Väter. y todos somos hijos, Und wir alle sind auch irgendwo Kinder. todos hemos nacido, Wir alle sind ja irgendwo geboren. ¿no? Ahora, ¿qué sucede cuando nace un niño Und was passiert denn, wenn ein Kind geboren o wird? una niña? Oder ein Kind geboren. Un kind. No es que nace solo, Also es wird nicht einfach nur geboren sino primero nace en una familia. und es wird auch nicht alleine geboren, sondern es kommt in eine Familie hinein. En la familia tal, familia García, familia Pérez, familia Rodríguez. Ganz egal, wie sie mit Nachnamen heißt. Nace en una familia, Also das Baby wird in eine Familie ¿no? hineingeboren. Entonces ya tiene una descendencia, Also sie hat schon eine Erbschaft. tiene una línea. Sie hat eine Linie. Y lo mismo sucede cuando está hablando aquí de ese nuevo nacimiento. Und das Gleiche passiert auch mit dieser geistlichen Geburt. Ese nuevo nacimiento también nacemos espiritualmente en una familia. Wir werden geistlich in eine Familie hineingeboren. Efesios 2:19, Das steht in Epheser 2, Vers 19. podemos ver claramente lo que dice Pablo. Denn Paulus spricht hier davon. Por eso ya no soy extranjero ni forastero, sino conciudadanos de los santos y miembros de la familia de Dios. Denn er sagt, ihr seid keine Fremdlinge oder irgendwer, sondern ihr seid Mitbürger der Heiligen, Hausgenossen Gottes. O sea, aquel que nace de nuevo, Also der vom Neuen geboren wird, nace ya en una familia. wird in eine Familie hineingeboren. Y aquí dice que es la familia de Dios. Und zwar die Familie Gottes. Cuando este niño nace, Und wenn dann das Baby geboren wird, nace, pero ya no solamente en una familia, sino dentro de la familia, tiene unos padres que le han dado la vida, wird er nicht nur in eine Familie hineingeboren, sondern er hat auch Eltern. ¿no? Es hijo de alguien Er ist Sohn oder Tochter von jemandem. y es reconocido porque es hijo de tal persona o de tales personas. Und als das wird er auch anerkannt. Er gehört zu ihnen. No nace sin tener padres. Also er wird nicht geboren, ohne Eltern zu haben. ¿No? Entonces, ese nuevo nacimiento, Und das bedeutet für uns diese neue Schöpfung, vemos que hemos leído que es de Dios, diese neue Geburt im Geiste, die von Gott kommt. y en Juan 1:12 In Johannes 1,12 nos dice, mas a todos los que le recibieron, a quienes creen en su nombre, les dio potestad de ser hechos hijos de Dios. steht es auch nochmal ganz klar, dass alle, die ihn aufnahmen, das Recht haben, Kinder Gottes zu sein. Entonces vemos que esta persona cuando nace espiritualmente, Also wenn wir jetzt im Geist neu geboren werden, tiene una familia dann haben wir eine y Familie, tiene un padre, aber wir haben auch einen y Vater. ese padre es Dios. Und dieser Vater ist Gott selbst. Y hermano, y no es que todos son hijos de Dios como se suele decir, Und nicht alle draußen sind Kinder Gottes, wie es so schön heißt im todos Volksmund. son creación de Dios. Alle sind Schöpfung Gottes, alles Pero klar. aquel que no es nacido de nuevo, Aber wer jetzt nicht im Geist neu geboren ist, aquel que no recibe este nacimiento espiritual, der nicht neu geboren ist im Geiste, no, no tiene la potestad de ser llamado hijo de Dios. hat nicht das Recht, sich Kind Gottes zu nennen. Porque hemos leído en el versículo 12, Weil wir ja hier gerade gelesen haben in Johannes 1,12. y es un versículo que a mí me encanta y lo uso mucho. Und das ist ein Vers, der mir sehr nahe steht, den ich oft benutze. Porque mucha gente cuando hablas con ella te dice, yo creo en Dios. Weil viele sagen ja, wenn du mit ihnen sprichst, hey, ich glaube an Gott. Amén. Preis den Herrn. Creo que la mayoría del mundo cree en Ich Dios. glaube auch die Mehrheit der Welt glaubt an Gott. A su manera, pero creen que hay un Dios. Von ihrer Art und Weise, aber ja, irgendwo ist da ja ein Gott oder sowas. Pero el creer solo no sirve de nada. Aber Glauben alleine bringt nicht viel. Porque aquí dice, claramente hemos leído, que los que creen y los que le recibieron. Denn hier steht ganz klar, die in seinen Namen glauben und ihn aufnahmen. ¿Y qué significa recibir? Und was bedeutet Empfang? Aufnehmen. Coger algo Etwas annehmen. y hacerlo tuyo. Und dann es zu deinem machen. Y mucha gente cree en Dios, Und viele glauben an Gott, ja. creen en Jesús, Sie glauben an Jesus. creen la historia bíblica o lo que han escuchado. Und sie glauben auch an die Bibel und was da so drin steht. Pero si no lo reciben, Aber wenn sie es nicht aufnehmen, si no lo cogen, wenn sie es nicht annehmen, si no dicen es mío, wenn sie nicht sagen, okay, ich nehme es an, es gehört jetzt de mir, nada sirve. dann ist es nur das Glauben.
Y yo creo que ya aquí lo he explicado con un ejemplo. Und ich habe es hier, glaube ich, ja schon mal mit einem Beispiel erklärt. Si yo tengo 100 euros Wenn ich 100 Euro habe y lo enseño und ich es zeige y digo quién los quiere, und sage, wer will die haben, todos ven los 100 euros alle sehen die 100 Euro y todos los quieren. und alle wollen die 100 Euro auch haben. Pero ¿quién recibirá los 100 euros? Aber wer wird die 100 Euro empfangen? El que se levanta y lo coja. Derjenige, der aufsteht und sich die 100 Euro nimmt. Todos lo ven, Alle sehen es todos lo quieren, und alle wollen pero es. nadie se mueve de la silla. Aber der nicht aufsteht, es sich nimmt, der kriegt es nicht. Solo aquel que lo cree, Also nur der se wirklich levanta aufsteht, y lo coge. daran glaubt, dass er es Lo bekommen kann recibe. und es dann Y anempfängt. hermano, eso es lo mismo con la fe. Und so ist es genauso im Glauben. Eso es lo mismo con este nuevo nacimiento. So ist es mit dieser neuen Geburt. Tú puedes creer en Dios, Du kannst an Gott glauben. puedes haberlo experimentado, Und du kannst ihn sogar erfahren haben. pero si no lo recibes en tu vida, Aber wenn du ihn nicht in dein Leben annimmst, no recibe el Espíritu Santo, empfängst und den Heiligen Geist por lo nimmst, tanto no experimentas nuevo nacimiento, dann wirst du auch diese neue Geburt nicht erleben. por lo tanto no perteneces a la familia de Dios, Und deswegen gehörst du dann auch nicht zur Familie Gottes. ni eres un hijo de Dios. Und dann ist man auch kein Kind Eres Gottes, una criatura de Dios, sondern du bist eine Schöpfung Gottes. porque para pertenecer en una familia Denn zu einer Familie gehören, tienes que nacer dentro de esa familia muss man ja in diese Familie y hineingeboren tienes que werden. tener un padre y una madre. Und man muss diesen Bezug zum Vater oder zur Mutter haben. ¿No? Entonces, esta nueva criatura se refiere a la criatura espiritual Aber deswegen, diese neue Schöpfung ist geistlich betrachtet. y podemos leer también primera de Juan 3, Und auch in Johannes, 1. Johannes 3, versículo 1. im Vers 1. Primera de Juan 3, versículo 1. Mirad cuán amor nos ha dado el Padre para que seamos llamados hijos de Dios. Por esto el mundo no nos conoce porque no le conoció a Él. Hier steht es nochmal sehr schön, und zwar, wie sehr Gott uns geliebt hat, dass wir jetzt Kinder Gottes heißen sollen. Darum erkennt uns die Welt nicht, weil sie ihn nicht erkannt hat. ¿No? Ese amor de Padre, Also diese Liebe, die Gott uns erwiesen hat. todos cogemos ese versículo tan conocido también, Juan 3:16, Und viele nehmen auch ja den Vers Johannes 3, Vers 16. pero ahí dice, de tal manera amó Dios al mundo, Da steht es ja auch nochmal, Gott hat die Welt so sehr geliebt, que dio a su Hijo unigénito, dass er seinen einzigen Sohn hergab, para todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. damit alle die an ihn glauben, nicht verloren gehen, sondern ewiges Leben haben. ¿No? Y aquí vemos que ese amor, Und hier sehen wir, dass genau diese Liebe, para aquellos que lo reciben en su vida, die ihn empfangen in seinem Leben, le hace ser padre, y podemos llamarle padre, dazu führt, dass man ihn Vater nennen kann und wir Kinder Gottes. y naturalmente que dice, por esto el mundo no nos conoce, porque no le conoció a Él. Und deswegen ist ja klar, dass uns die Welt nicht erkennen kann, weil sie ihn ja gar nicht erkannt hat. Ya vimos semanas pasadas que lo espiritual solamente lo podemos entender con el Espíritu de Dios. Wir haben ja eben noch gesagt, das Geistliche kann man nur mit dem Geist Gottes verstehen. El hombre natural, Der natürliche Mensch, el hombre que nace, der Mensch, der geboren wird, vemos que tiene un límite para entender, hat nur eine bestimmte, also hat eine Begrenzung, Dinge zu verstehen. porque lo natural solamente entiende lo natural. Weil Natürliches kann man nur im Natürlichen verstehen. Por eso es que nosotros recibimos el Espíritu Santo, el Espíritu de Dios, para poder entender lo espiritual. Deswegen schenkt uns Gott doch auch seinen Geist, um sein Wesen verstehen zu können, das Geistliche. Claro, y aquel que no tiene este nuevo nacimiento, este espíritu, Und wer den Geist Gottes nicht hat, lo dice aquí que no nos conoce, no nos entiende. der wird uns auch nicht verstehen können. Ahora, seguimos con el nacimiento de un niño. o de Also, una Lass uns niña. weiterhin vergleichen, die Geburt eines Kindes. ¿Qué pasa cuando nace un niño? Also was passiert denn noch? Se le da un nombre. Man gibt ihm einen Namen. ¿No? Ahí ya los padres mucho tiempo antes Schon están buscando nombres. die Eltern schon lange vorher versuchen, irgendeinen Namen zu finden. ¿No? Si es niño, nombre de varón, si es niña, nombre de mujer. Mädchen- oder Jungennamen. Si no lo saben porque no quieren saberlo, como nos pasó a mí, yo no quise nunca saber. Oder manche wollen ja auch gar nicht wissen, was es ist, so wie bei mir. Ich wollte nie wissen, ob es Junge oder Mädchen La wird. sorpresa es importante. Denn eine Überraschung ist doch immer schön. Se tienen
nombres para los dos preparados. Und dann hat man halt schon einen Namen für beide vorbereitet. Entonces, nosotros en ese nuevo nacimiento, Und wir dann in dieser neuen Geburt, dice la palabra de Dios que también se nos da un nombre nuevo. steht auch, dass uns ein neuer Name gegeben wird. Apocalipsis 2, 17. Und zwar in Offenbarung 2, Vers 17. Aquí está hablando, se está hablando a la iglesia de Pérgamo. Also hier wird zu der Gemeinde in Pergamo gesprochen. Y dice, el que tiene oídos, oiga lo que el Espíritu dice a la iglesia. Al vencedor le daré de comer del maná escondido y le daré una piedrecita blanca y en la piedrecita blanca un nombre nuevo escrito, el cual nadie conoce sino el que lo recibe. Genau, und ich werde ihnen einen weißen Stein geben, auf einem Stein geschrieben, einen neuen Namen, den niemand kennt, außer dem, der ihn empfängt. Entonces cada uno de nosotros, Also jeder von uns, todo aquel que nace de nuevo, also jeder, der vom Neuen geboren wird, toda esa nueva criatura reciben un nombre. also diese neue Schöpfung bekommt einen neuen Namen. Un nombre que dice aquí que el Señor lo tiene escrito en una piedra blanca Hier steht ja geschrieben, dieser Name ist auf einen weißen Stein geschrieben. y que conoce solo aquel que recibe. Un día el Señor nos dará esa piedrecita donde está el nombre que nos puso el día que nacimos de nuevo. Und es kennt nur der ihn fängt. Also Gott wird uns diesen Stein aushändigen. Seguimos. Lasst uns weitermachen. Ahora, cuando nace alguien, Und wenn jetzt wieder ein Baby geboren wird, no solamente nace en una familia, also nicht nur Familie, tiene padres, nicht nur Vater, tiene nombre, nicht nur Name, sino que pertenece a un pueblo, sondern auch Volk, a una nación. also zu einer Nation. Aquí somos varias personas Wir sind hier mehrere Leute, y todas tenemos un nombre, jeder von euch hat einen Namen todas pertenecemos a una familia, und jeder gehört irgendwie zu einer Familie. todos tenemos padres, o hemos tenido, Jeder hat einen Vater, Mutter oder gehabt y todos pertenecemos a un pueblo. und wir alle gehören jetzt zu irgendeiner Nation. Ecuador, Perú, Costa Rica, Ecuador, Peru, Costa Rica, España, Italia, Spanien, Italien, Alemania. Deutschland. O sea, vemos cuántas diferentes personas aquí pertenecemos a pueblos diferentes, So wenige Leute zu so vielen verschiedenen Nationen. porque dependiendo del lugar, Weil abhängig von dem Ort, de la familia, von der Familie, ahí pertenecemos a un pueblo, a una nación específica. so gehören wir halt zu einer Nation. Y aquellos que nacen de nuevo Und die vom Neuen geboren werden, también nacen y pertenecen a un pueblo especial. gehören auch zu einer besonderen Nation, zu einem Ja. besonderen Volk. Dice la palabra de Dios que nuestra ciudadanía no está aquí. Es steht ja auch schon im Wort Gottes, hier ist nicht unser Wohnort. Primera de Pedro 2, versículo 10, In 1. Petrus 2, Vers 10 nos dice, Primera de Pedro 2, versículo 10, vosotros que en otro tiempo no erais pueblo, ahora sois pueblo de Dios. Ihr wart nicht ein Volk, jetzt aber seid ihr Gottes Volk. Ahora somos el pueblo de Dios. Jetzt sind wir Gottes Volk. Por nacer de nuevo, Also vom Neuen geboren zu werden. pertenecemos a otro pueblo. Bedeutet, wir gehören zu einem neuen Volk. Pero vemos que cada uno de nosotros sigue manteniendo su ciudadanía natural, Aber trotzdem behält jeder seine Nationalität. porque vemos que estamos hablando de algo espiritual. Denn wir reden ja von etwas Geistlichem. Ahora, ¿y qué sigue sucediendo con el niño que nace? Und was passiert noch mit dem Kind, das geboren wird? ¿Se queda siempre pequeño? Bleibt er immer klein? No, tiene un crecimiento, Also jedes Kind hat ein Wachstum. va creciendo. Es wird wachsen. Con el tiempo se hace mayor, se hace niño, se hace joven, se hace adulto, Kind, Jugendlicher, junger Erwachsener, alter, físicamente, körperlich, pero también mentalmente. aber natürlich auch im Verstand. Va desarrollando intelecto, Er entwickelt sich weiter. va creciendo. Er wächst und wächst. Y hermano, lo mismo es lo espiritual. Und so ist es auch im Geistlichen. Cuando una persona nace de nuevo, Wenn eine Person vom Neuen geboren wird, vemos en la Biblia que es tratada como un bebé spricht die Bibel auch davon, dass man im Babystatus que ist necesita leche para alimentarse. und dass man auch Milch braucht, um sich zu ernähren.
Pero ese bebé va creciendo, no se queda estático. Aber es soll nicht Baby bleiben, sondern es soll wachsen und wachsen. Y hermano, lo mismo es en lo espiritual. Und genauso ist es halt auch im Geistlichen. Cuando nosotros nacemos de nuevo, Wenn wir vom Neuen geboren werden, cuando nos volvemos nuevas criaturas a través de este nacimiento espiritual, wir diese neue Schöpfung werden durch diese geistliche neue Geburt, al principio no entendemos mucho. dann werden wir am Anfang nicht viel verstehen. Solo sentimos y que algo ha cambiado en nuestras vidas. Wir merken zwar, oh, irgendwas hat sich da verändert. Solo entendemos y nos sentimos que el Señor nos ha perdonado. Und wir spüren diese Vergebung Gottes in uns. Sentimos esa libertad, Und diese Freiheit, diese innerliche Ruhe, esa alegría. diese Freude in uns. Inconscientemente sabemos que ya somos hijos de Dios. Und unbewusst ist uns das klar, ja, wir sind jetzt Kinder Gottes. Tenemos esa paz que no entendemos. Dieser Friede, der in uns ist, wo wir nicht verstehen können, woher das kommt. Yo creo que cada uno de nosotros lo hemos experimentado de una u otra manera, Alle haben das schon mal erlebt und erfahren. pero todos han experimentado por lo menos esas cosas, Und diese Dinge, die waren in dieser neuen Geburt ganz klar zu spüren. ¿no? Ese nacimiento espiritual nos ha transformado también nuestros sentimientos Ja, unsere Gefühle wurden auch verändert. y nuestro modo de percibir las cosas, Unsere Art und Weise, die Dinge zu empfangen und zu sehen. porque ya empieza en nosotros en crecer esa nueva criatura, Weil diese neue Schöpfung, die fängt an zu wachsen. pero hablando espiritualmente. Aber geistlich natürlich Pero gesehen. lo mismo, esa criatura espiritual tiene que crecer. Ja, so müssen wir da reinwachsen. Y lo vemos en la Biblia en muchos ejemplos. Und es gibt viele Beispiele in der Bibel. Yo solamente voy a hablar de Lucas 1, versículo 80. Und lasst uns Lukas 1,80 dazu lesen. Aquí habla de Juan el Bautista. Und hier spricht er ja auch von Johannes dem Täufer. Y todos sabemos que Juan Bautista fue el antecesor de Cristo, Und jeder weiß, dass er sozusagen der Vorläufer Christi war. ¿no? Él nació con el propósito de ser un profeta que anunciaría la venida de Cristo. Er ist ja mit der Absicht geboren, um Jesus kommen zu prophezeien. Y en el versículo 80 dice, el niño crecía y se fortalecía en espíritu y vivió en el desierto hasta el día que se presentó públicamente al pueblo de Israel. Und hier steht es auch. Also Johannes der Täufer wuchs und wurde stark im Geist. Crecía Er ist gewachsen, físicamente, natürlich körperlich pero se fortalecía en espíritu. und im Geist auch. Entonces a ese niño recién nacido Also dieses Baby, das gerade geboren wurde, hay que alimentarlo. den muss man nun mal ernähren. Si los padres no lo alimentan, Wenn die Eltern das Baby nicht ernähren, el niño pues se puede enfermar, so wird das Baby krank, puede crecer con problemas físicos kann mit körperlichen Problemen wachsen y hasta puede morir, und es kann natürlich auch sterben. ¿no? Porque hay que alimentarlo para que crezca Man regularmente. muss es ernähren, damit es wächst und wächst. En Lucas 2:47, Und in Lukas 2,47 aquí está hablando de Jesús, wird jetzt hier über Jesus gesprochen. cuando Jesús va con 11 años, van a Jerusalén y va al templo, se queda en el templo Jesus ist ja nach Jerusalem gegangen und geht dann zum Tempel. y ahí se pone a hablar delante de todos los fariseos, de todos los doctores de la ley. Und dann spricht er da zu allen Pharisäern, zu allen Doktorprofessoren der Theologie. Y dice, y todos los que lo oían se maravillaban de su inteligencia y de sus respuestas. Und die alle staunten über ihn, steht hier geschrieben. Y el versículo 52 de ese mismo capítulo, Und dann in 52 wird es interessant. y Jesús crecía en sabiduría, en estatura y en gracia para con Dios y los hombres. Steht hier, nahm Jesus zu an Weisheit, Alter und Gnade bei Gott. Él crecía en estatura Also y en auch sabiduría. Jesus musste wachsen. Entonces, hermano, esa nueva criatura en nosotros Und diese neue Schöpfung in uns, también tiene que crecer. sie muss nun mal wachsen. También tenemos que alimentarla. Sie muss ernährt werden. Porque ya no es que tenemos una naturaleza, Also wir haben nicht nur diese natürliche, nicht nur diese Natur, sino tenemos la naturaleza espiritual que se Son- nos ha dado. dann wir sind nicht nur Fleisch, sondern wir sind auch Geist. Y ahora ahí está
digamos, el dilema que habla Pablo en Romanos 7, Und das ist eigentlich auch dieses Dilemma, was Paulus in Römer 7 so schön beschreibt. que está lo que mi carne quiere, lo que mi hombre natural desea, Da ist nun mal diese menschliche Begierde, pero está lo que el nuevo hombre espiritual en mí desea. aber auch dieser neue Mensch, der etwas anderes will. Y entonces, naturalmente, ahí viene un conflicto, Und natürlich gibt es dann da halt einen Konflikt, porque dice que lo espiritual va en contra de lo carnal. weil das Geistliche ist nicht das Gleiche, was die menschliche Begierde will. ¿No? Entonces, ahora depende de a qué hombre alimentamos mejor, Und natürlich abhängig davon, wer jetzt mehr Nahrung bekommt, saldrá victorioso en esa batalla. passiert halt das, was passiert. Wer wird siegreich sein? Porque ya vimos que ser más que vencedores Denn wir haben ja gesehen, mehr als Überwinder zu sein, wie no es steht, significa conquistar, significa tener éxito, bedeutet nicht Erfolg und Ruhm im Leben zu no haben. significa alcanzar mis sueños, mis metas, Bedeutet nicht, meine Wünsche zu erreichen. sino significa yo soy vencedor cuando en una situación específica o mala mantengo mi fe. Sondern Überwinder bedeutet, am Glauben festzuhalten. Cuando en esa situación el hombre espiritual Wenn in so einer Situation diese geistliche Neuschöpfung se mantiene firme, standhaft bleibt, esa es nuestra victoria. das ist Überwindung, das ist Sieg. Que el hombre espiritual venza al hombre carnal. Dass diese Neuschöpfung, unser Geist, die menschliche Begierde überwindet. Entonces, cuando nace una nueva criatura, Und wenn dann eine neue Schöpfung geboren wird, todos los niños tienen cierta rasgo y característica de los padres. haben die Kinder natürlich halt auch bestimmte Eigenschaften der Eltern. ¿No? Siempre se oye esa frase cuando se ve un niño, pero es que le parece todito a tu padre, a tu madre por la forma de ser. Ne, man hört dann immer, bei den Kindern ist es komplett der Vater oder komplett die Mutter. No solamente por cómo se ve, sino por el modo de comportarse, de hablar. Hay cosas que prácticamente se cogen de Und los nicht nur padres. vom Aussehen her, sondern auch von der Art und Weise des Handelns und des Redens. Entonces, con este nuevo nacimiento, Und mit dieser neuen Geburt el Señor nos ha dado una serie de sentidos, hat Gott uns bestimmte Eigenschaften gegeben, de valores Sinne, Werte y gegeben principios espirituales. und geistliche Prinzipien. Los naturales los recibimos de nuestros padres naturales, Das Natürliche bekommen wir von unseren Eltern. pero los espirituales los recibimos de nuestro Padre celestial, que es Dios. Aber das Geistliche natürlich von Gott, der unser Vater ist. ¿No? Y esos caracteres, esos valores, Und diese Werte, se van desarrollando. die werden sich weiterentwickeln. Nosotros los vamos alimentando y se van desarrollando. Wir geben ihm Raum, Nahrung und so wachsen sie. Por ejemplo, la Entwickeln Biblia nos sich dice, weiter. la Biblia nos dice que nosotros antes éramos ciegos espirituales, Denn die Bibel sagt ja zum Beispiel auch, dass wir vorher geistlich blind waren. que Satanás nos tenía cegados, Der Satan hatte uns sozusagen die Augen verbunden. porque Satanás es el príncipe que gobierna este mundo. Weil der Satan nun mal halt der Herrscher dieser Welt Y ist. todos aquellos que no tienen este espíritu de Dios, pues son cegados por el espíritu de este mundo. Und alle, die nicht vom Neuen geboren sind, sind bedeckt in den Augen. Pero cuando aceptamos a Cristo, Aber wenn wir dann Christus annehmen, recibimos esa visión espiritual empfangen wir nun mal diese geistliche Sicht, para entender lo espiritual. um das Geistliche zu verstehen. También vemos que estando en el mundo somos sordos espirituales, Und es wird auch gesagt, dass wir geistlich taub sind, porque no escuchamos las cosas del espíritu, weil wir den Geist Gottes nicht hören und verstehen sino können. escuchamos las cosas de la carne, Wir hören nur unserer fleischlichen Natur zu, las cosas que nosotros deseamos. die Dinge, die wir gerne wollen. Pero cuando aceptamos a Cristo, Aber wenn wir Christus annehmen, a través de ese nuevo nacimiento, durch diese neue Geburt, vamos aprendiendo a escuchar la voz de Dios, lernen wir Stück für Stück seine Stimme zu hören, la voz del Espíritu. die Stimme des Geistes in uns. Y hay cosas que quizás nosotros hacíamos antes Und deswegen gibt es Dinge, die wir vorher vielleicht getan haben y ahora las queremos hacer, und wir sie heute eigentlich immer noch tun y wollen, como que una voz nos dice, no, no lo hagas, aber wie die Stimme uns sagt, nein, tu es nicht, que eso está mal. denn das ist nicht das, was ich will. ¿No? Porque antes, como dice la palabra de Dios, dice que estábamos en tinieblas. Und wir waren in der Finsternis, so steht es geschrieben. Nuestra mente estaba oscurecida por las tinieblas. Unser Verstand war verdunkelt.
y llamábamos quizás a lo malo, le decíamos bueno, Und so kann es natürlich sein, dass wir das Böse als gut bezeichnet y lo haben. bueno quizás le decíamos malo. Und das Gute haben wir böse bezeichnet. Porque nosotros todo lo medíamos, lo juzgábamos con las cosas del mundo. Denn alles haben wir natürlich gerichtet nach den Maßstäben dieser Welt. Y al mundo a esto le dice blanco, Und wenn die Welt dazu weiß sagt, pero para Dios lo ve negro porque está sucio de pecado. aber Gott dazu schwarz sagt, weil es voller Sünde ist, ¿No? Entonces, ahora dice la palabra de Dios que ahora nosotros tenemos la mente de Cristo. aber jetzt wird uns gesagt, wir haben die Besinnung Christi. Por lo tanto, ahora sí podemos discernir entre lo bueno y lo malo, Jetzt können wir zwischen Gut und Böse unterscheiden, porque el Espíritu Santo que está en nosotros, esa nueva criatura, nos lo hace entender. weil der Heilige Geist uns das verstehen lässt. ¿No? Antes hacíamos cosas, como he dicho, que nos parecían buenas, Vorher haben wir Sachen gemacht, die uns vielleicht gut erschienen sind, pero después hemos visto que el Espíritu nos dice, eso está mal, eso es pecado, a Dios no le agrada. und jetzt sagt der Heilige Geist zu uns, dass es Gott nicht gefällt. ¿No? También la palabra de Dios dice que antes nuestros corazones estaban endurecidos, Und vorher wurde uns gesagt, dass unsere Herzen versteinert waren. que nuestros corazones eran de piedra, Unsere Herzen waren aus Stein. pero a través del Espíritu dice la palabra de Dios que recibimos un corazón de carne, Aber durch den Geist Gottes haben wir ein fleischernes Herz bekommen. un corazón sensible a las cosas del Espíritu. Ein Herz, das die Dinge Gottes verstehen und spüren Y kann. aquí cuando la Biblia de corazón no se está refiriendo a la bomba esta Und, que pompea la sangre, und wenn die Bibel über Herz spricht, dann meint sie nicht das Organ, sino al sentido, a lo que es la persona en sí. sondern das Gespür, den Mensch selber, sein Wesen. Entonces, ahora ese nuevo corazón es sensible a las cosas del Padre. Und so können wir nun mal die Dinge Gottes anfangen zu verstehen. También la palabra de Dios nos dice que antes estábamos espiritualmente muertos. Und auch so sagt uns die Bibel, dass wir vorher geistlich tot waren. Vemos claramente que habla que antes estábamos muertos en nuestros delitos y pecados. Wir waren tot und verloren in unseren Sünden und Vergehungen. Y por eso, a través de que aceptamos a Cristo, Aber durch die Annahme Jesus Christus in unserem Leben y Cristo nos acepta und die Annahme Jesu y nos perdona, hat er uns vergeben. entonces recibimos este nuevo nacimiento Bekommen wir diese neue Geburt y así somos nuevas criaturas und so sind wir eine neue Schöpfung con un nuevo destino, mit einer neuen Bestimmung, con una nueva visión, mit einer neuen Vision, con una nueva esperanza. mit einer neuen Hoffnung, Porque antes a lo mejor éramos personas sin esperanza, weil wir vorher vielleicht Menschen ohne Hoffnung waren. por muchas razones. Ganz egal, was für Gründe. Pero ahora somos personas que tenemos puesta nuestra esperanza en el Señor. Aber jetzt setzen wir unsere Hoffnung auf Gott. Nuestra esperanza, nuestra vida está puesta en Cristo. Unser Leben setzen wir auf Christus. Y nuestra esperanza ahora no solamente se limita a esta vida, Und unsere Hoffnung ist nicht mehr begrenzt, sino nuestra esperanza está también limitada a una vida eterna con Él. sondern sie richtet sich auf das ewige Leben mit ihm zusammen. Porque la palabra de Dios dice que vamos a vivir, a reinar con Él. Denn es heißt, dass wir mit ihm gemeinsam herrschen werden. Porque esta nueva vida que recibimos, Denn das neue Leben, das wir empfangen, como es una vida weil espiritual es ja ein geistliches neues Leben ist y viene de Dios eterno, und vom Gott kommt, der ewig ist, es eterna. ist das Leben auch Entonces ewig. vemos que nuestra esperanza va más allá de la tumba Also unsere Hoffnung geht viel weiter als bis zum Grab. y sabemos que si Cristo resucitó, Und wenn wir es vor Augen haben, dass Christus auferstanden la ist, palabra de Dios dice que también nosotros resucitaremos, dann werden wir auch daran festhalten, dass wir auferstehen ¿no? werden. Entonces vemos que esa nueva criatura Also diese neue Schöpfung conlleva todo lo que estamos viendo, hat so viel Bedeutung ¿no? Y aún muchos más, und noch viel, viel mehr. ¿no? La palabra de Dios dice también que estábamos destituidos de la gloria de Dios, Denn es heißt ja auch, dass wir getrennt waren von der Herrlichkeit Gottes. lo que significa que estábamos desheredados, Das heißt, wir waren getrennt. excluidos de Él, de su soberanía y de todo lo que Él tiene. Wir waren ausgeschlossen. Pero ahora somos herederos con Cristo, Aber jetzt sind wir Miterben. ¿no? Entonces hay
tantas cosas Es gibt so viele Sachen, que el Señor nos ha dado, die Gott uns gegeben hat, que solamente a través del Espíritu Santo la podemos entender porque son cosas espirituales, die wir nur durch den Geist Gottes verstehen können. que cuando la entendemos, Dass wenn wir sie verstehen, solamente podemos decir, pero qué maravilloso y grande es nuestro Dios. dann lernen wir es auch auszuleben. Y cuánto amor no nos ha tenido para que nosotros podamos llamarnos, ser llamados hijos de Und dann Dios. fassen wir viel klarer seine Liebe. Entonces vemos, hermano, qué importante conocer Und deswegen ist es wichtig, das als kennenzulernen quiénes somos en Cristo und vor Augen zu haben, wer wir in Christus sind. y entender todo lo que la palabra dice Dios que ya nos ha concedido. Und zu verstehen, was Gott uns bereits geschenkt Y hat. todas estas cosas ya Dios no las ha concedido. Und Gott hat uns nun mal all das schon geschenkt. Hay cosas que nos dará después, Es gibt natürlich noch Sachen, die er uns geben wird. pero estas cosas ya no las ha concedido. Aber diese hat er uns schon geschenkt. Entonces, a veces cuando fallamos, Und dann, wenn wir versagen, ¿no? O cuando alguien falla, viene la pregunta, ¿por qué peca? und dann stellt man natürlich sich die Frage, warum haben wir gesündigt? Si somos nuevas criaturas. Wenn wir doch eine neue Schöpfung sind. Una nueva criatura Eine neue Schöpfung tiene que crecer muss wachsen y tiene que fortalecerse. und muss sich stärken. Y una cosa es vivir en el pecado como vivíamos antes, Und eine Sache ist natürlich, in der Sünde zu leben, wie vorher, sin conocimiento de la naturaleza de Dios. ohne diese Erkenntnis der Schöpfung Gottes. Nosotros, para nosotros no vivimos en pecado, sino vivimos normal en el mundo. Wir haben natürlich nicht gewusst, dass wir in der Sünde leben. Y otra cosa es que cuando, como hijos de Dios, Aber eine andere Sache ist es, als Kind Gottes fallamos, zu versagen. pero el Espíritu Santo nos redarguye de pecado y nos arrepentimos y confesamos y nos levantamos. Und der Heilige Geist uns aber dazu führt, dass wir Buße tun und wieder aufstehen. Una nueva criatura no es perfecta. Eine neue Schöpfung ist nicht perfekt. Mientras que estemos en este mundo, Während wir hier auf dieser Welt sind, tenemos que luchar con la vieja naturaleza, müssen wir nun mal diese menschliche Begierde bekämpfen. porque la nueva naturaleza no está destruida. Weil diese menschliche Natur ist nun mal nicht zerstört. Si bien Dios nos da la autoridad y el poder para vencerla, Aber die gute Nachricht ist, Gott hat uns die Autorität und Kraft gegeben, diese zu besiegen. pero para eso tenemos que fortalecernos Aber dafür müssen wir nun mal uns stärken y tenemos que creerle a Él. und auf ihn hoffen. Tenemos que madurar Wir espiritualmente. müssen geistlich nun mal reifen. Por eso hay muchos cristianos, Und deswegen gibt es auch viele Christen. nuevas criaturas, Es gibt wirklich neue Schöpfungen, pero que su nivel espiritual, aber dessen geistliches Level, no importa cuántos años llevan en la fe, und ganz egal wie viele Jahre sie schon im Glauben sind, habla de un niño que no crece. ist nun mal immer noch im Zustand eines Babys, das nicht weiter wächst. Por eso a veces vemos cristianos que nos preguntamos cómo pueden hacer lo que hacen, Und deswegen gibt es die Christen, wo man sich fragt, wie konnte man das nur tun? pero la cosa es porque no han crecido espiritualmente. Aber die Antwort ist einfach, sie sind geistlich nicht gewachsen. Pero eso es algo que solamente Dios puede juzgar. Und das ist nur da, wo Gott seine Finger im Spiel hat. Nosotros, si sabemos que hemos recibido esa naturaleza, Aber wir dürfen vor Augen haben, wir haben diese neue Schöpfung empfangen. tenemos que poner de nuestra parte para que crezcamos espiritualmente, Und jetzt haben wir nun mal eine Verantwortung, müssen was tun, um geistlich zu wachsen. como creció Juan el Bautista, So wie Johannes der Täufer wachsen musste. como creció Jesús, So wie Jesus wachsen como musste. crecieron los discípulos, Und so wie seine Jünger auch wachsen mussten. para que podamos hacer frente a los problemas, a las circunstancias y al pecado. Um dahin zu kommen, wo Gott uns haben will. Porque la palabra de Dios dice que ya no somos más esclavos del pecado. Denn das Wort sagt klar, wir sind keine Sklaven der Sünde mehr. Esclavos éramos antes de conocer a Cristo, Vorher ja, bevor wir eine neue Schöpfung waren. pero Cristo dice que nos libró Aber wir sind befreit,
pagó el precio, Er hat den Preis bezahlt. por lo tanto estamos libres. Und deswegen sind wir frei. Ahora depende de nosotros Aber es hängt allein jetzt von uns ab, de cuánto alimentamos a ese hombre espiritual wie sehr wir diesen geistlichen Menschen ernähren, para que en cada situación que se nos presente damit wir in Situationen, die zu uns kommen, podamos discernir wir unterscheiden können, lo que es espiritual was geistlich ist y lo que es natural. und was natürlich ist. Y podamos decidirnos por lo espiritual, Und wir dann auch die Kraft haben, uns für das Geistliche zu entscheiden. que es lo que nos da la victoria. Denn das ist das, wo wir den Sieg erringen. Y es lo que, como vimos, a través de esa victoria, nosotros esparcimos ese olor fragante del conocimiento de Cristo. Und durch jeden Sieg werden wir mehr zu diesem Wohlgeruch für Christus. Amén. Así que pongámonos en pie So lade ich dich ein, aufzustehen y recapacitemos und lass uns mal über diese Worte y nachdenken. alimentemos a ese hombre espiritual. Und lasst uns dieser neuen Schöpfung was zu essen geben. Si es bebé y tienes que darle aún leche, Weil wenn es noch ein Baby ist, dann natürlich mit Milch. pero darle leche. Aber gib ihm zumindest Milch. ¿Y qué pasa con los niños recién nacidos, con los niños pequeños? Aber was passiert denn mit diesen Neugeborenen? Hay que darle muchas veces al día Man muss ihnen sehr oft Milch geben. pequeñas cantidades, Immer natürlich ein bisschen, pero varias veces al día. aber sehr oft am Tag. ¿Qué pasa con un niño ya crecido con una persona adulta? Und was ist denn mit so einem Erwachsenen? Podemos comernos grandes filetes Wir können sehr viel auf einmal essen, que nos permiten estar muchas horas die uns dann erlauben, y quizá mucho tiempo sehr viele Stunden, sehr viel sin Zeit comer ohne Essen zu sein. porque hemos comido un alimento sólido Weil wir was Festes, gute Nahrung zu uns y no genommen hemos haben fortalecido. und dadurch stark geworden sind. Bueno, esa es la diferencia entre los niños Und das ist dieser große Unterschied zwischen Kindern y entre los und adultos zwischen maduros. Erwachsensein, reife Menschen. Por eso hay tanta diferencia en el pueblo de Dios. Und deswegen gibt es nun mal auch im Volk Gottes viele Unterschiede. Todos son hijos, Alle sind Kinder Gottes. pero hay bebés, Aber es gibt Babys, hay niños que están creciendo mal educados, es gibt Jugendliche, die schlecht erzogen sind. hay jóvenes que quieren experimentar lo de fuera Und es gibt junge Erwachsene, die doch nochmal die Welt erleben wollen. y hay ya más maduros Und es gibt sehr reife que han Christen, entendido die so viel schon erlebt und que a través de verstanden haben, muchos palos die auch schwere Dinge durchs Leben erfahren mussten, han sido enderezados. aber ihren richtigen Weg einschlagen konnten. No pueden disfrutar de esa paz y ese gozo en el Señor Und jetzt Gott wirklich genießen können. aún dentro de las pruebas, Und zwar auch in Prüfungen, aún dentro de las auch dificultades, in schwierigen Zeiten, porque sabemos en quién hemos creído weil sie verstanden haben, an wen sie glauben. y sabemos quién es nuestro Padre Und vor Augen haben, wer unser Vater y ist. sabemos todo lo que tenemos en Él que ya Él nos ha concedido Und a través wir de Cristo. wirklich verstanden haben, was er uns alles schon geschenkt hat durch seinen Geist. Sí, Padre amado, te damos la gracia en esta mañana. Vater, wir danken dir an diesem Morgen. Señor, queremos exaltar tu nombre que está sobre todo nombre. Wir wollen deinen Namen erheben, der über jeden anderen Namen steht. Queremos decirte gracias porque somos tus hijos. Danke, wir dürfen deine Kinder sein, Gracias, Señor, porque hemos podido experimentar ese nuevo nacimiento, dass wir diese neue Geburt erfahren durften, esa nueva criatura. dass wir eine neue Schöpfung sind. Sí, Señor, sabemos que tenemos todavía un largo camino por recorrer. Der Weg ist noch lang, das wissen wir. A veces, Señor, nos comportamos como niños. Und oft fallen wir wieder und sind kleine Kinder. Quizá muchos de nosotros somos aún niños en la fe. Und viele von uns sind vielleicht noch Babys im Glauben. Pero te pedimos, Espíritu Santo, haznos entender Aber deswegen bitten wir dich, Herr Heiliger Geist, para que podamos crecer espiritualmente. lass uns geistlich wachsen, Para que así, Señor, podamos vencer todas las amenazas y todo aquello que quizás nos asedia. um einfach alle Angriffe abzuwehren, Señor, para que nos mantengamos firmes en ti. standhaft zu bleiben in dir. Porque sabemos que nuestra fe es la que vence al mundo. Denn wir wissen, unser Glaube besiegt die Welt. Señor, por eso gracias que tú ya lo venciste. Und danke, dass du die Welt schon besiegt hast. Gracias, Padre, por cada uno de mis hermanos. Danke für jeden meiner Geschwister. Gracias, Señor, por aquellos que nos están viendo a través de internet. Danke durch alle, die uns zuschauen. Señor, que tu Espíritu Santo nos redarguya. Und wir bitten dich, Heiliger Geist, bewege Que tu uns. Espíritu Santo nos muestre, Führe uns und zeige nos uns, Heiliger enseñe. Geist. Lehre Y uns. que podamos, Señor,
crecer espiritualmente, Lass uns wachsen, Heiliger Geist, para hacer ese olor fragante um zu diesem Wohlgeruch zu y werden esparcir ese conocimiento de Cristo. und Erkenntnis zu erlangen, Para aquel que no te conoce damit alle die, die dich nicht kennen, pueda llegar a conocerte dich kennenlernen können y así llegar a ser hijo tuyo y tener la vida eterna. und deine Kinder werden können und ewiges Leben Y yo te doy la empfangen. gracia en el maravilloso nombre Wir de preisen Jesucristo. dich. Amén. Amen. Bien, queridos hermanos, Liebe Geschwister, ya se han hecho. Les deseo que tengan una bendecida semana. ich wünsche euch eine reich gesegnete Woche. Esta semana seguiremos contactando a través de Zoom, los estudios bíblicos. Und wir machen diese Woche noch mit Bibelschule über Zoom weiter. Y ya a partir de julio empezaremos a normalizarlo y hacerlo aquí. Und ab Juli fangen wir an, das hier dann zu normalisieren. Y este próximo viernes, Und nächsten Freitag, hombres, Männer, tenemos nuestra reunión de hombres haben wir unsere Männerversammlung. a partir de a las 7.